Aha turi muri komine Mutimbuzi, zone Maramvya, intara ya Bujumbura, mu kwezi k'umunani. Tugereranije imvura iheruka kugwa, kuko mw'iki gihe cici imvura iguye rimwe, kandi no mu mwaka uheze wa 2020 yaraguye. Tugereranije rero imvura yaguye mu mwaka uheze mw'iryo ci n'imvura yaguye muri uno mwaka, iy'uno mwaka irafise ico izomarira abarimyi tugiye kurima muri saison 1, ariyo bita agatasi. Rero turiteze yuko tuzoronka umwimbu mwinshi. Ati bitandukanye gute? Nuko mu mwaka uheze haraguye imvura, mugabo iyo mvura yari nkeyi, nk'uko Abarundi bose bamaze kubishyira mu mutwe yuko ku munsi wa Bikira Mariya hagwa imvura, kandi kenshi birakunze kuba. Ivyo ni programme y'Imana, twe ntacyo tuyifiseko. Ariko turakompara rero, nkompaye imvura yaguye twebwe ngaha muri Maramvya, yari imvura nyinshi cyane, wamenga n'agatasi katanguye. Kandi numvirije n'ahandi nsanzwe ndima, nk'iyo za Rumonge, nk'iyo za Cibitoke, nk'iyo za Bubanza, naho nyine yaraguyeyo, kandi yaguye ari nyinshi ku buryo hageze naho abo muri Ijebu Meteo bavuga ati: "Abarimyi, ntimukangwe ngo mubonye imvura ngo mugiye kurima. Oya, tenyenya, rindira gato, ici riracariho, uruzuba ruracariho." Mugabo yarorohereje isi. Uno munsi abarimyi twese twakuye amasuka mu nzu, turiko turarima. Benshi basa n'abariko baraheza, muga ntituriko turatera, turiko turarima, kubera yuko yatworohereje isi ndimwa kugira ngo tuzoshobore kurima, gutera agatasi horoshe. No kuvuga yaradufashije cyane. Murakoze nawe.